ꯄꯥꯎꯆꯦꯗ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯈꯔ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯏꯗꯤꯇꯣꯔꯤꯌꯦꯜꯒꯤ ꯀꯂꯝ ꯑꯃꯗ NSNIM ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯝꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯒ NSNꯒꯤ ꯐꯦꯛꯁꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ NSNIMꯒ ꯁꯤꯖꯄꯥꯔ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯛꯄ ꯆꯍꯤ 24 ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅ ꯄꯥꯝꯅꯔꯕꯁꯨ IMꯅ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇꯨꯑꯦꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯖꯄꯥꯌꯔ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ IMꯒꯤꯅ ꯂꯥꯜꯍꯧꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜ-ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯍꯟꯗꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯥꯏꯋꯦ ꯑꯅꯤꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯄꯨꯊꯣꯛ ꯄꯨꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯇꯦꯛꯁ ꯑꯄꯟ ꯑꯌꯦꯛ ꯄꯤꯕꯤꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯤꯡꯕꯤꯗꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯐꯣꯡꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯄꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯒꯤꯅ ꯂꯥꯜꯍꯧꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯠꯊꯔꯝꯕ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯃꯤꯄꯨꯟꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯜꯍꯧꯂꯨꯞꯁꯤꯡꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯐꯪꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ NSNIMꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯦ꯫ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯒ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯕꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯣꯚꯔꯦꯟꯇꯤꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯥꯎꯠ ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯥꯒꯥꯁꯤꯡ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯇꯤꯚ ꯌꯨꯅꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯇ ꯇꯛꯁꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯊꯧ ꯀꯌꯥ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯀꯥꯏꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄꯗ ꯊꯤꯟ-ꯊꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯌꯥꯎꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯐꯝꯗꯒꯤ NSNꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯁꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯋꯥꯔꯀꯔ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯀꯥꯏꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯕ ꯑꯕꯣꯟꯃꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯔꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯊꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯂꯥꯜꯍꯧꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯃꯤꯐꯥ ꯃꯤꯄꯨꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯦꯁ ꯑꯁꯤ NIAꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯃꯤꯐꯥ ꯃꯤꯄꯨꯟꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯖꯐꯥꯌꯔ ꯌꯧꯗꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯐꯨꯡꯕ ꯀꯦꯝꯞ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯕꯣꯟꯃꯩ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝꯒ ꯅꯛꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯜꯍꯧꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯦꯝꯞ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯐꯣꯔꯁꯦꯁ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ NSNIMꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯝꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯏꯗꯤꯇꯣꯔꯤꯌꯦꯜꯒꯤ ꯀꯂꯝ ꯑꯃꯗꯅ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯎꯃꯤ ꯐꯨꯔꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯂꯣ ꯈꯨꯠꯇ ꯐꯥꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯗꯦꯃꯣꯀ꯭ꯔꯦꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯄꯤꯂꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯅꯩ꯫ ꯑꯏꯕꯃꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯄꯤꯂꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯗ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯃꯤꯁꯤꯡꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯒꯤ ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯎꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯕ ꯂꯩ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯀꯣꯂꯣꯝ ꯄꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯄꯥꯎꯆꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯎꯃꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯒꯤ ꯊꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯊꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯗꯦꯃꯣꯀ꯭ꯔꯦꯁꯤ ꯆꯠꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯄꯥꯎꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯤꯔꯦꯞ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯗꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯎꯆꯦꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯣꯅꯤꯛꯁ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯗ ꯄꯥꯎ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯄꯥꯎꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯎꯞꯂꯒ ꯊꯕꯛꯅ ꯇꯧꯍꯩꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯎꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯈꯜ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯖꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯊꯥꯗꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇꯨꯑꯦꯟꯁꯤ ꯈꯔꯗꯗꯤ ꯃꯤꯈꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯅꯥꯏ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯤꯆꯤ ꯃꯤꯅꯥꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯃꯤꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯊꯤꯍꯟꯗꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯕ ꯂꯩ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯅ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯎꯃꯤꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯩꯇꯦ, ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ, ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯄꯥꯎꯃꯤꯗꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯅꯥꯝꯃꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎꯃꯤꯅ ꯃꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯄꯥꯎꯃꯤꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯅ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯐꯣꯡꯕ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯄꯥꯎꯆꯦꯒꯤ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯀꯔꯁꯄꯣꯟꯗꯦꯟꯠ ꯑꯦꯂꯥꯡꯕꯝ ꯔꯥꯃꯦꯁꯣꯔ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ 8:30 ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯔꯣꯛ ꯋꯥꯔꯗ 2 ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ 20-30 ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯐꯨꯔꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯄꯥꯎꯆꯦꯒꯤ ꯀꯣꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯐꯦꯡꯕꯨ ꯁꯦꯠꯄꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯐꯨꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ
political party ama paksilaka iba pawadu karmna nahakna fanglabano aibagi wafam amaga mari leina mahaku frambani hani imung manung ki miyosina fangdorage thawdogadugi achum chumda haibaduna amani correspondent werba pawmi aduda nakal nabagi miyeng tabak tawi haibaduna amani hauji ikoi punamaki mangda lakleba wafamde pawmi su aiba miyoi amabo mayumda miyoi khutpu amana namduna chakchelaglaga tamthina fobiba habasi logi miyeng da jade madu akan bana wainba longak tabagi tabak amani haidaba yaroi thawdogadugi matang da thawbal district mathau tawriba pawmi sina condemn tawkhre Editors Guild Manipur All Manipur Working Journalists Union Amjogi Apunba Mifam Amanaso Yamna Kanba Mung the Condemn Tokre Masika Matata Pahmi Ramesurgi Mumanuki Musing the FR Amatangat Kre Maragasida Aerok Block Congress Committee na Todok Aduta Makwe Yaude Aina Sangdokre Amarom the BJP Kanguna Aerok Ban Kaukre Amarom the BJP Kanguna Aerok Ban Taukre Asumna Matang Chegi February Tada Pangtokadoriba Taraganitui Suba State Assembly Mikalasi Aerok Kendra Dadi Angakpa Fang Irang Tokpa Yabagi Tak the Lire Piva Masilaxina Dabagidamag State Government Amatic Java forcing Mafamadu Tambaki Tangai Fadabalay Batangasida Panjing Wafam de Kanakum Bakran the law could divide on a Miki Mimda Chanchilaga Fu Bibasi Yamna Raiba Tokuk Nate Marai Vakti to the Mu Edu Chiba Taragati from Liba Music and the Mihapiki Sarak Fangani Habzi Kauri the Bane Matamatuda Makoibo Koita to Liba Kanguna can be Pangamloy Matan Maranai Tarakani Amarum the democracy Pibanum the Pangtopa Mikalibasi Ing the Chikna Makoi Luching Basing Kanjo Ibane Irang Tuna Basilu Hibanate Pamiki Makum Uplaka political party and Maki activists Tona Tabak Toba Yauragadi Pamiki Sinpam Amu and the Tatopa Chungani Hijanenge Makatarakpa Atopa editorial Gikalam Amadana Nupanupi Tongman and the Tobak Lomina Badakar Were Mama Mapa Weba Equin Angang Simbo Maimasing Tamanba Amasung Mi Ama Wenana Pahona Biba Habase Mama Mapa Alaman Amasung Kuna Sikitaudane Makoiba Miku Kudimakta Chenabit and Babung Papa Jumbuirial Amo Hengadavane Toidongnasu Mama Weba Singha Mazabo Mayamdagi Quaidik Henadung Sizay Masa Poklurabadi Mamana Kai among the Song Toragi Ainaribane Mama Mapa Webisina Fiziki Lan Weriba Masa Simbokum the Senatunangasiki Manipur Kunaida Matik Java Maza Amo when the same that we get out low begit and I Fatabalire Angang Chingba Awang Patak the Angang Chingbo Awabatabak Swan Bibasi Dharma Lebaki Ain Amasung Malem with Janapatamla Yade Sahi Taragani Panchu Trip Angang de Mabudi Maru Sing Mabung Padribani Aitan Makoida Mahoinaran Bata Roba Pavada Maralko Piribane Amadi Mikal the board Piba Sujade Amasung Sarkari Tabak Jang Basujade Angang Kidabak the Tongan Ba Nakpi Senbinaba I Lire Angang Bonam Duna Awaba Tabak Swan Ba Afa upon Amasung Namzan Am Tekna Bibase Pap Kitabangne Pazana Sempi Duna Masagi Mapudi Maru Sing Amasung Batik Makun Mong Chumna Podok Jabangaman Labade Ngasi Yangang Sing Asina Saukulaga Matik Java Tungi Jumbirel Waira Kadoribane Aduna Mi Semba Habasiki Ahanba Kota from the Angang Semba Waribane Lamdam Sida Mairoi Sing Amasung Dauriba Angang Chingitabak the Taugadaba Amasung Tauroidaba Code of Conduct Amamapa Wariba Singna Amasung Kunai Asin Logadaba Taudang Sing Ngasing Zimbak Equi Kamina Yadre Manipur si armed conflict labor lamdam amu oibana Manipur Kunaida Togaidaba Yangaidaba Amasung Tahoidaba Tong Kia Amaliptana Toglapane Masigi Sighting Kia the Mairoi Sing the Amasung Pigliba Angang Sing the Susaipu Piri Asigamba Matamasida Mama Papa Wariba Equina Masa Sing Kidamakiana Sakut Patang Lotaba Yadre Kunaida Tokpa Togosing Asinamaram Waraga Mama Papa Undok Piram Laba Masaki Amaso Kunai is the Asuki Masing Hankalakle Now Yok now quote Mafung Father Maram Odin Saukalak Lava Kantaso Maung Maril Naidaba Tong Kia Kunaida Atumuk Satarapa Ure Asigama problem Masing Asima Equi Kangdok Minatuna Tangdu Laitapa Mong Amo Hendaba Yadre Jumban Badigi Punchi the Kunda Minarapan the piecing in Raktasu Nopi Webina Kahena Kunaida Taudang Laure Maramdi Lawu Singuba Lalu Litik Toba Amasung Government Tabak Tominaba Navanupi Animak Jumban Minarabasu Nopi Webina Mapurabege Seba Masa Masugi Larika Sutambiki Taudang Jumgi Tabak Kumum Loinara Tarmagi Weba Yumgi Taudang Pang Tokle Napising Asuki Matik Kunaida Taudang Lauri Napasin Manaba Sinpam Subinarabasu Napising Mating Pangbaki Wampa the Batam Kaira Manganduna Sanai Junai Panachingba Made Drug Zaban Chingbakea Madi Jumban Bagi Napa Nupigi Mariki Wambada Atopa Kamari in a Bigi Mong Chataba Ore Aduna Mara Lajida Nupiki Hagasi the HIV Etski Kudol Mapurabis in the lands Dabi Mungi Nupis in the Kudol Tambe
Mama mapa oibisina masasingbा लाइरिक लाइसु तंबीबगी वांगबद मनिंग तमना सनिंगबा चनिंगबा मकोयना तौनिंगबा तौहनबा असिदा पुनिंग थौगतफम थौगदे मसासिन होंगलकपा मौंग अदगी मखा फोना ममा मपासिंगना मदम चाना मसासिंग पयंगजिनबा चंगे लैलसु मफुंग फाना मखा ताना तमनबीबा ngamdrabasu vocational education chana khonaba punchi ka chanaba sinpham wariba nobagi hingnerbaki senthuk lambi leiriba sinphamjingda oja singi manakta thaduna lehendana tamanba mathau dai ngasi khunai nupa nupi thong manana thotang lominaba darkar oire aroibeda content sing asigi maruiba pau khara asiba pau tamjariba marba local news youtube channel amadi facebook page asidagi yangbiriba punamak pathaga chari channel asana tumda kanarabadi subscribe tobi dibesana subscribe tobi rumaloinana like and share tobi su kawi gna punamak po amukana thaga chari